Lana-ke kukumasipala iBuhlebezwe eHarry Gwala District KwaZulu-Natal. Bantfu bakulendzawo batifela-ke ngelutsandvo lelibhola letinyawo. Nawutsi bucadlwana-ke nelidolobha iXopho kunendzawo lekuthiwa ngumzimkhulu. Nakhona kunemacembu lafuna kutibona sewadlala kumaligi lasezingeni lelisetulu. Kepha-ke kunetingcinamba tsite endleleni. Igama elithi Mzimkhulu ngimentiona konke uMzimkhulu iXobho konke kuyale ko-Costed. Uma kuthiwa siwumzi omkhulu kuchaza ukuthini singenalo isiphethe esandleni? IHarry Gwala Safa Region itfole kuchaswa ngesamba lesingu-100,000 rand. This agreement with the association will take us to 4 years, and we are hoping that it will assist us in making sure that we promote football. Kweswelakala kwetinsita letingenta kutsi kutfutfuke libhola letinyawo etindzaweni letisemakhaya ngiyo kanye ke ingcinamba lenkhulu. Kulokunye emacembu kubita kutsi atsi kuhamba indzawo lenze khona te ukhona kutfola tindzawo tekudlala letingcono. Ngaleyo ndlela kusala emuva balandzeli bawo. Sinebhasi lethu nje lihamba i-PSG elitravela ngayo uma ngabe liya kuma-game, so siyimisele ukuthi nabalandeli bakithi eyi ngiyabathanda kakhulu, bahle kakhulu. IHarry Gwala Safa Region yenta lubito lwekutsi bosomabhizinisi bendzawo batsi phela nabo kuphosa litshe esivivaneni ekutseni kutfutfukiswe libhola letinyawo kulendzawo. Mbukeli, mina-ke nginguMduduzi Ndlovu. Leti tindzaba te-SABC.